Хәылбзиақәа, ҩаԥхьа Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». 80 шықәса ихыҵит Аԥсны аспорт аҿиараҿы злагала рацәаӡоу, зхақәиҭу аиқәԥара хкы аҟны аӡәырҩы ачемпионцәа зааӡахьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡыкәу Бениа. Иара иус ицызуа, иазыҟаиҵо аспортсменцәа ражәақәа рыла Ӡыкәу Маҳмед-иԥа изыҟаҵаратә мҩаҿы иааирԥшит ахәыҷқәа разнеишьа иақәшәо, испортсменцәаҵәҟьаны рышьақәгыларазы иаҭаху аҟазшьақәа рылазааӡо аӡә иакәны. Зымышьҭа бзиоу азыҟаҵаҩ ҳәа ишьҭоуп, избанзар, иара игәыԥ иаҵанакуа аспортсменцәа шармахамзар еихьӡарак змам дыҟамзар ҟалап. Абаҩхатәра злоу аиқәԥаҩцәа зыӡрыжәуа ауарҳал аҟны иус наигӡоит Ӡыкәу Бениа. Егьа џьабаа збазаргьы, иахьа сара урҭ аҿар сызхәаԥшуа, абри ашкол иааӡаз роума, иара Аԥсны хынӡа наӡааӡа ахәыҷқәа иааӡаз роума, еибазымдыруа иҳааӡам, ҳахәыҷқәеи дареи еибадырт, ртренерцәеи дареи сара аишьцәа реиԥш ҳаицуп, абас аԥсҭазаара дуқәа ҳамоуп. Ӡыкәу Бениа 80 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы уи шықәсы рацәала аус ахьиуа, аҭоурых бзиа змоу Гәдоуҭатәи аспорт школ ахыбра аҟны имҩаԥган зхақәиҭу аиқәԥаразы атурнир. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыла иқәгылоз арԥарацәа реиндаҭлара дацклаԥшуан аиубилиар. Иара еснагь ари аспорт хкы агәҭаҵәҟьа далагылоуп. Еснагь иабжьгарақәа аҵаҵӷәы рымоуп, имҩақәҵагоуп, иҳәоит Аԥсны аспорт аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Леонид Боџьгәа. Угәы зырӷәӷәаша иахьагьы дҳавагылоуп. Ӡыкәу Махмед-иԥа даараӡа ахәыҷқәа азыҟаиҵахьеит. Аспорт амастерцәа ҳаззырҳәо, международ ҳаззырҳәо, убарҭ имаҷӡам асовет мчра нышьақәгылаз, убри инаркны, иахьатәи аамҭа 50-ҩык еиҳамзар еиҵым. СССР аспорт азҟазацәа, амеждународныйцәа ҳәа иҟоу Сергеи Зарандиа, Рашь Хәытаба, зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы иалахәу иара ибзоуроуп зегьы. Иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Игәы цқьаны, аԥсынра дагамкәа, иԥсуара дагамкәа, иразҟы бзианы ихәыҷқәеи иареи игымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Ӡыкәу Маҳмед-иԥа аспорт аҟны мацара акәӡам аихьӡарақәа ахьааирԥшыз. Иара ашәаҳәаратә ҟазарагьы илоуп. Иара убас атәылахьчара аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рҿы аус иухьеит. Зхақәиҭу ақәԥара акәзар, акы изадымкыло аҟынӡа аџьабаа дибалахьеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ. Иара 80 шықәса ихыҵра инаҷыданы Гәдоуҭатәи аспортшкол ақәԥаратә зал ихьӡ ахырҵеит. Ари аҩыза зқәашьоу шамаха иуԥылом, ауаҩы иԥсы шҭоу иџьабаа ахә абас ианыршьуа. Уи асимволтә ҵак амоуп уҳәар ауеит, абраҟоуп иахьагьы Ӡыкәу Бениа ачемпионцәа ҿыцқәа рааӡара дахьаҿу. Дыбарақьаҭуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Ахәыҷқәа, уамашәа избоит сара, Дадиа Ӡыкәтәи абра амҩа даннеилакгьы, Дадиа Ӡыкәу ҳәа иҩуа ишьҭоуп рызынтәыкгьы. Зегь бзиа дырбоит, избанзар, рыбызшәа идыруеит, рыҟазшьа идыруеит, иреиҳәо идыруеит, убранӡа зегьы дырҭахуп. Иаҳҭахуп иахьа иара илшара убыс, иара иганахьала чемпион, убри Олимпиада аҟынтәи дҳаурц, убри иаргьы иҭахуп, ҳа зегьы ҳҭахуп, даҿуп, дыҩуа дашьҭоуп. Ӡыкәу Бениа аиқәԥара злыҵуа ахәыҷқәа ралԥшаараҿгьы дҟазоуп. Ашколқәа рыҟны абаҩхатәра здибалаз азыҟаҵаратә зал ахь ааԥхьара риҭоит. Русеицура алҵшәа бзиақәагьы аанарԥшуеит. Атурнир ҳазыхынҳәуазар, ақәԥаратә мшы алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәа, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Тҟәарчалтәи ақәԥаҩцәа. Адырҩаҽны, Ӡыкәу Бениа ииубилеи азгәарҭеит Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҟны. Араҟа иқәгылон аҟаза иҩызцәа, иқәлацәа, инарыгӡон жәлар рашәақәа. Аԥсны аҵарадырра аминистр инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Какоба идиныҳәалеит ааӡаҩ азыҟаҵаҩ. Иара иалкаан иазгәеиҭеит, изызҳауа абиԥара иаҵанакуа аӡәырҩы амҩа иаша рықәҵаразы Ӡыкәу Бениа иааԥсара ахәашьара шыуадаҩу. Ҳәарада, 80 шықәса аԥсуа изыҳәан қәра дуумзар ҟалап, аха иагьмаҷӡам, еиҳаракгьы уи абжеиҳара џьабаала аҿар рааӡара ианыхнуҵо. Иахьа шәара шәааӡамҭацәа рыла Аԥсны акәым, Урыстәылагьы акәым, Европа, адунеи зегь аҿы ҳахьӡ иҭызгаша, ҳаԥсуа жәлар рӡы рызгаша аҿар рацәаны ишәааӡахьеит. Аштангист Елҟан Гәазаа Урыстәыла аԥхьахә агараҟны 61 кьыла зкапануа рыбжьара Урыстәыла арекорд шьақәиргылеит. Аԥсуа спортсмен 105 кьыла иҟаз аихаӡа шьҭихит. Аԥсуа спортсмен Калдахәаратәи ашкол-интернат ихьанҭоу атлетика асекциа дааӡамҭоуп. Раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иасон Кьахьба иоуп. Уажәы Елҟан Гәазаа Казантәи аолимпиатә резерв иатәу еиҳау ашкол аҟны иҽазыҟаиҵоит. Аспортсмен узықәгәыӷша алҵшәақәа ааирԥшуеит. Иаԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит. Держи! Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Али Аншба ашьапылампылтә клуб Нарҭ азыҟаҵаҩ хадас дҟаҵоуп. Иара Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа зџьынџь ԥсадгьыл ахь иааз дреиуоуп. Дыпрофессионалтә шьапылампыласҩуп. Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа рҟны дыхәмаруан. Думлупынартәи ауниверситет абаҩрҵәыреи аспорти рфакультет далгахьеит. Иахьатәи аамҭазы УЕФА акатегориа змоу зыҟаҵаҩуп. 2009 шықәса инаркны 14-нӡа ашьапылампылтә клуб Абазга Гәы азыҟаҵаҩ хадас дыҟан. 2010 шықәсазы иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа далкаан. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Ашьапылампыл ду аҟны аихьӡара бзиақәа ҟаларц азы хадара зуа акы акәны иҟоуп ахәыҷтәы шьапылампыл аҿиара. Ҳтәыла аҟны уи еиҳа ахылаԥшра амандаз уҳәаратәы иҟоуп. Еиҿкаауп еиуеиԥшым акоманда бзиақәа, имҩаԥыргоит ақәыԥшцәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат, аха Аԥсны анҭыҵ зыҩаӡара ҳараку атурнирқәа ралыхәхараҟны аҭаацәа рлагала ахәшьара аҭатәуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар рцара-раарақәа алзыршо хадаратәла дара роуп. Ус иагьа иҟазаргьы, иахьа Аԥсны ахәыҷтәы шьапылампыл аҟны абаҩхатәра злоу ахәыҷқәа рацәоуп. Убри ауп ахгьы аҵыхәагьы. Асида Саӷариаԥҳа аефир иазлархиеит анҵамҭа ҷыда. Иахьа ахәыҷтәы шьапылампыл аҿиара амоуп Егры инаркны Ԥсоунӡа, 40 команда инарзынаԥшуеит дара. Уи ашьапылампылтә клубқәеи, араионқәеи, ақалақьқәеи рыспортшкол акомандақәеи роуп. Иҟоуп Аԥсны ахьӡала аҳәаанырцә иқәгылоу аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа акомандақәа. Уи алшарақәа змоу роуп, егьырҭ реиҳараҩык аҩнуҵаҟа еиҿыркаауа аицлабра мацара иалахәуп. Иҳамаӡам Аԥсны еизго ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ркоманда. Уи аԥҵаразы иаҭахуп иақәнаго ашәҵатәы, шықәсык ахьтә хынтә анҭыҵ аизгарақәа ирхысроуп. Ашьапылампыл афедерациа ари азҵаара изныкымкәа ишьҭнаххьеит, иалацәажәахьеит, аха иӡбамкәа иаанхоит макьаназы. Детский футбол в нашей республике развивается до определённого возраста. В любом виде спорта должны быть юношеские, молодёжные сборные, куда должны стремиться дети и юноши попадать, потому что это флагман любого вида спорта, это высший уровень достижения в юношеском футболе. Также потом эти ребята переходят во взрослую сборную национальную. На протяжении многих лет сборные не формируются детско-юношеские, они не выезжают на турниры и не принимают участие в различных соревнованиях международного класса. Опять же, мы, например, даже создадим сборную, найдём турниры, но это будут коммерческие турниры. Эти турниры тоже, как бы сказать, они не дешёвые, и они не проходят здесь на юге, это надо искать более-менее такие, где собираются хорошие команды и клубы, и куда приезжают селекционеры. 14 лет уже первая сборная, в 16 вторая, 18 третья, молодёжка до 21 года, вторая сборная национальная и первая сборная национальная, которая должна участвовать, готовиться, на которую должны смотреть, одевать, обувать и предоставлять поля им и выезжать на всякие турниры. Насколько нам известно всем, Краснодарский край, спокойно можем мы в нём играть. Но опять из-за финансов мы туда не можем доехать. Аԥсны аҵара аминистрра есышықәса еиҿнакаауеит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аԥхьахә агаразы аиндаҭлара. Иара убасгьы Аԥсны ашьапылампыл афедерациа инарҭбааны имҩаԥнагоит аԥхьахә агаразы ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рыбжьара аицлабра. Иара еиднакылоит 45 команда, зынӡа 700-ҩык инарзынаԥшуа ашьапылампыласыҩцәа ыҟоуп. Ақалақьқәа рыҟны еиԥш, ақыҭақәа ркомандақәа ықәдыргылоит араҟа. Первенство что означает? Это мы играем осень и весна. То есть мы поделили год на две части. Осенью мы играем в один круг. То есть у нас пять возрастных категорий. Это от 7-летних детей и до 14-летних. Некоторые команды не могут принять участие из-за того, что надо приезжать на игры. Родителям тяжело из сёл детей отправлять. То есть их надо и покормить, и отправить. И, естественно, купить форму и мячи у этих команд должны быть. Поэтому вот колеблется. Две-три команды есть момент принимают участие, есть не принимают. Ашықәс иалагӡаны жәларбжьаратәи ахәыҷтәы турнирқәа, аспартакиадақәа ҳәа имаҷымкәа аицлабрақәа еиҿыркаауеит. Арҭ атурнирқәа рыӡбаразы Аԥсныҟа ааԥхьара рырҭоит зыҩаӡара ҳараку Шәачантәи аӡбаҩцәа. Я с детства играю за футбольный клуб «Рица». Привёл меня в «Багатель» Рафаэль Ливанович. Он с 6 лет начал играть за «Рицу». Капитан команды должен мотивировать всю команду. Я советую, ну, правильно только, чтобы играли лучше. Гәыԥҩык азыҟаҵаҩцәа изларҳәо ала, иҳамаӡам ашьапылампыл азы арҵаратә зыҟаҵаратә центр. Ашьапылампылтәқәа ракәзар, Аҟәа астадион «Динамо» аҿы зҽазыҟазҵо акомандақәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Уаха асааҭ 10-нӡа, зынгьы ԥхынгьы ахәыҷқәа адәаҿы ирхыргоит. Зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, ҳтәылаҟны ашьапылампыл рҽазыҟарҵоит 800-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа аҿар рацәа. Аха араҟа рыцҳарас иҟоу 14-15 шықәса ишырҭагылоу ашьапылампыл аанрыжьуеит. В Абхазии очень много возрастов, начиная со второго года, 2002 года дети и кончая 2013-2014 годом. Вот эти чемпионаты, они должны проходить, как-то распределить в течение года. У нас всё проходит за 2 месяца, а 10 месяцев мы только тренируемся. Если мы и выезжаем на какие-то детские турниры, то выезжаем за счёт родителей, потому что финансовое положение спортшкол на сегодняшний момент, насколько я знаю, слабое и не хватает ни на чего. Дети покупают мячи за свой счёт, форму покупают за свой счёт. А чтобы выехать и выглядеть красиво, родители тратят очень большие деньги. Хотелось бы, чтобы правительство обратило на нас внимание, не на нас, а на детей, что дети, имея футбольные поля, но не достигают того, что могли бы достичь. Занятия проходят до 10 часов вечера. Вот ребёнок в 10, 10:30 только домой попадает. Вот это хотелось, чтобы ещё были добавочные поля. Наш республиканский стадион находится в непонятном положении, где нету ни тренировок, ничего. Если туда зайти детям тренироваться, то надо деньги платить. Хотелось бы, чтобы в 12-й школе поле сделали. Хотелось, чтобы на республиканском стадионе, где вертолёт садился во время войны, два тренировочных поля построить. Это бы всё разгрузило город. Город переполнен детьми, город переполнен футболом. И в то же самое время мы теряем футбол. Чемпионат Абхазии не провёлся в своё время, потому что осталось всего четыре команды. Это всё как по лестнице переходит и на детей. Ну, загубим, и всё, и наш футбол, футбол, которому уже 100 с лишним лет, мы просто посадим на ноль, и всё. Как от себя, от родителей, от детей. Обратите внимание, помогайте детям. Детство даётся один раз в жизни. Хотелось бы его провести так, как ребёнок его хочет. А для этого нужна государственная программа, закон о спорте, бюджет для спорта. Аклубтә командақәа рҿы ихәмаруа ашьапылампыласыҩцәа апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа инаргоит, аха аспортшколқәеи егьырҭ акомандақәеи рырҿиара уадаҩуп, избанзар зықәра наӡам ашьапылампыласыҩцәа аклуб ахь диасыртә еиԥш алшара анимоу, уи аанижьыр акәхоит. Фышықәса ансхыҵуаз сан салгеит, сашьа дахыхәмаруаз акомандахь, Панет Анастасович икомандахь салгеит, нас убра сашьа сицхәмаруан, ҳкоманда ҟаланӡа, ус сгәаԥхеит санааи. Аԥсны еизгоу акомандаҿ сыхәмарыр сҭахуп, аха сара исҭахуп Европаҿы сыхәмарыр, Барселона сыхәмарыр сҭахуп. Аԥснытәи Владимир Аргун, иаҳа далыскаауеит, ааи. И Армен Капикиан, уигьы ибзианы дасуеит. Ашьапылампылаҿы иара бзиа амоуп Афон Ҿыцгьы. Иахьа акоманда аҳәаанырцә акырџьара ааԥхьара рырҭоит. Лыҵшәа бзиалагьы иқәгылоит. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа ирыҵаркуа ԥшь-командак аԥҵаны ирымоуп. Мы отбираем не по объявлению, идём по классу. Поднимите руки, кто хочет футболом заниматься. Все: «Я, я». Но только, я говорю, приведите родителей, чтобы мы с ними поговорили, добро чтобы они дали. И вот так потихоньку, потихоньку у нас детский футбол стал на хорошем уровне. Взрослого нет, потому что распалось, местных ребят нету, а вот мы решили подготовить этих ребят, чтобы местные ребята, чтобы зритель ходил, смотрел, переживал за них. Лёд, как говорится, в футболе детском тронулся. Что будет дальше в взрослом футболе, это я не могу сказать. Дети выезжали в прошлом году в Питер, заняли четвёртое место. Академию «Зениту» они обыграли, обыграли Академию «Зенита». Афон обыграл Академию, это смешно. Лично мне, вот нашим афонским детям помогают бывшие футболисты, форму достают. Вот помощь родителей тоже чувствуем. Посмотрите, в каждой команде есть талантливые ребята. Их нужно развивать, развивать и до такого уровня довести, чтобы, когда куда-то поедем, на заметку их брали. Это будущее абхазского футбола. Сегодня нападающий мой, правда, он гудаутский, но у нас играет. На просмотр в «Спартак». Сегодня первая тренировка у него. Еиҳарак ари аспорт хкы аҟны ахарџь аганахьала ацхыраара ҟазҵо дара ашьапылампыласҩцәа рҭаацәа роуп. Аспорт ахәыҷы дааӡоит, дабжьоит, иаԥхьаҟагьы ииашоу амҩа дықәнаҵоит ҳәа азыԥхьаӡаны аҭаацәа рхәыҷқәа уи иадрыԥхьалоит. Абыржә иахьа излаҿу ала иаакырмыжькәаны иаҿызар, иҵегьы алҵшәақәа бзиахоит ҳәа сгәы иаанасыргоит. Избан акәзар, иахьа ахәыҷы изыҟаҵара иахьа абри аамҭа ҳазҭагылоу аҿы иҳамкыр, дандухалак дзасӡом. Дахьынӡахәыҷу иурбазоуп, дахьынӡахәыҷу иурҵазоуп. Убри алоуп амни ахәыҷы ишьҭихыз, убри алоуп дышцо иаԥхьаҟагьы. Ахәыҷы данхәыҷу дыхцаша аниоулак, акы иҽаназиклак, уа аамҭа цоит, нас иаамҭа, нас иурокқәа, убас мацара, нас ахәыҷгьы иҭыԥ аҿы даанхон. Иҳаҩсыз ашықәсазы Очамчыратәи Ерцахә еиҭашьақәыргылан ҿыц акоманда аԥҵаны напы аиркит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Рамин Киут. Баслахә, Ԥақәашь уҳәа ақыҭақәа рҟынтә ашьапылампыл ахь иныҟәоит имаҷымкәа аҿар. Қәрала 2003, 2013 шықәсқәа ирыҵаркуа аҿар адгылоуп ари акоманда. Абас ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампыл атрадициақәа мырӡыкәа иахьынӡазалшо иааргоит азыҟаҵаҩцәа. Есышықәса Аԥсны ашьапылампыл афедерациа еиҿнакаауеит ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рыбжьара ҭагалан аԥхьахә агаразы ашьапылампылтә еицлабра. Сынтәа рҽаладырхәит акомандақәа 10. Аицлабрақәа мҩаԥысын жьҭаарамза инаркны ԥхынҷкәын мзанӡа. Уи алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи Динамо акомандақәа, қәрала 2006, 2008 шықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыласҩцәа. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит 2007 шықәса ирыҵаркуа Динамо ахәмарҩцәа. Анашьара ацеремониа мҩаԥыргеит Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб Динамо ахада Асҭамыр Адлеибеи амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршбеи. Ишәгәалаҳаршәоит, Динамо ааӡамҭацәа хәыҷқәа Шәачатәи атурнир Имеретинка Кап 2019-аҿы актәи аҭыԥ шааныркылаз. Алшара змоу зшәымҭа иҭагылоу ашьапылампыласҩцәа рԥышәа аизырҳаразы аҳәаанырцәҟа ицоит, уаҟа еиуеиԥшым аклубқәа азы иқәгылоит. Уи аҩыза аҭагылазаашьа змауз ара даанхоит, мамзаргьы ақәыԥшцәа рыбжьара Аԥсны еизгоу акоманда еиҿкаазар иациҵоит. Асида Саӷариа, Руслан Орлов, Роберт Ломиа, Аспорт адунеи. Аиашазы, ахәыҷтәы спорт акыр зымыршәактәу акоуп. Аԥеиԥш ахьыҟоу узықәгәыӷшагьы ҟалоит. Абарҭқәа роуп уахала, абзиараз иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.